Chi dice a Copenaghen più non c'è, l'indeciso amleto e me vi racconta una bugia Bugia senza pudor, parola mia d'onor, parola sua d'onor, parola mia d'onor Nella notte buia e nera, con il dubbio che m'accora Vagamento pieno d'ira nel cartello di papà Io non so di quella pira, quanto vale oggi una lira, se c'è un colchi non lo sa Quell'amleto, ti sei lieto? Sono buono Io sono l'indeciso, sempre fra il sì e il no, se farlo o non farlo, giammai non lo so Se dormire oppure stare sveglio, se mi cambio la maglia o se mangio un po' d'aglio Prince Amleto, sei mai stato a venti miglia? No, mi sono fermato a diciannove Io non parlo, ma sussurro, quando c'è mangio il riso, quando posso mi peso Nell'eterno indeciso Io sono l'indeciso, perché non lo so? Non lo sa? Non lo so Come mai? Chi lo sa? Chi va là? Fermo là? Alto là? Questo sì, questo no E si sa Ehi, tuani, lampi e fulmini Vaila, vaila, vaila Io sono l'amleto, sono senza ombrello Vaila, vaila Vaila, vaila Vaila